Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Самар облаҫӗнчи Иволга 2013 форумра пулса курнӑ. Проекта Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксен ушкӑнӗ те хутшӑннӑ. Форума 14 регионти 2000 яхӑн ҫамрӑк килнӗ. Унта тӗрлӗ вӗрентӳ сменисем ӗҫленӗ. Хӗрсемпе каччӑсем ырӑлӑх технологийӗ, ман хыҫҫӑн чуп, политика, эсӗ предприниматель, арт-тӑваткал программӑсенче хӑйсен социаллӑ тата инновациллӗ проекчӗсене хӳтӗленӗ. Михаил Игнатьев республикӑри ҫамрӑксемпе тӗл пулса калаҫнӑ. Вӗсемпе пӗрле «Мисс Иволга» конкурса пӑхнӑ. Унта чӑваш хӗрӗ Светлана Алексеева ҫӗнтернӗ.